Herkese merhaba. Çift gövdeli bir domates serasında pembe bir çeşit yetiştiricilik yapılıyor. Buradan bazı uyarılar içeren paylaşım yapacağız. Uyarımız ne üzerine olacak? Bakım üzerine olacak. Yetiştiricilik üzerine olacak. Öncelikle bu sera içerisine bombus arısı yerleştirilmiş. Ondan bahsedelim. Bombus arısı buraya yerleştirilmiş. Arı şu aradan çıkıyor ve sera içerisine dağılıyor. Önündeki bu ambalajın bu şekilde önünü kapatmasına izin vermemek gerekiyor. Ve devam edelim. Burada çift gövdeli bir üretim var. Önce oradan gösterelim. Şurada olduğu gibi. Tam burayı gösterdik. Burada çift gövdeli bir üretim var. Birazdan burada da var. Gövdede köklenme var. Ve alttan dip sürgünü çıkmış. Ve dip sürgünü yaşıyor. Yani alınmamış. Şöyle baktığımız zaman bitkilerin ipe sardırma işleminde geç kalınmış. Burada çift gövdeli olduğu için bu yükün gövdenin birisine kırılmasına sebep olabilir. Şimdi en önemli sıkıntılardan birisi aşı noktasından meydana gelebilecek olan köklenmedir. Bu kaleme yansırsa köklenme, ki şurada başlamış, kaleme yansırsa anaç özelliğini kaybedecektir. Kalem kendi kökü üzerinde gelişecektir. Şuraya baktığımız zaman ipe sarma olayı gerçekleşmemiş. Ve uzun bir gövde yerde uzanıyor. Buraya baktığımız zaman yine oradan bakalım. Aşı noktası tamamıyla toprakta. Toprakla temas etmiş. Evet, geliyoruz. Bu şekilde bitki 2-3 tane uzun koltuk sürgünüyle sarılamamış. Bekliyor. Yani aslında ne yapmışlar? İşçilikte geç kalmışlar. Biz çift gövdeli yetiştiricilik yapıyorsak, yani aşılı fide kullanıyorsak, pahalı bir üretim materyaliyle işe başladık demektir. O zaman bunları yapmamamız gerekiyor. Şu zayıf bir koltuk sürgünü diyebiliriz ama arkasındakine bir bakalım. Salkımın yanındaki koltuk sürgünün büyüklüğüne bakalım. Bunun alınmış olması gerekiyor. Yani burada işçilikte geç kalınmış. Şuraya da bakalım. İşçilikte geç kalınmış. İşçilikte geç kalınmış. Şuraya bakalım. Burada da koltuk sürgünü alınırken gövdeyle beraber koparılmış. Bunları istemiyoruz. Neden? Aşılı fide eğer hijyen sağlanamadıysa, ki şu anda serada herhangi bir bakteri hastalığı falan gözükmüyor. O zaman bu açıklıklardan, koltuk sürgünün alındığı yerden rahatlıkla bakteri ve fungus girişleri olabilir. Bitkilere baktığımız zaman renklerinin daha açık olduğunu görüyoruz. Hatta daha yakında gösterelim. Renk açıklarını buradan daha iyi görebiliyoruz. Bitki etiyolleşerek, yani güneş ışığının azlığı, hafif gölge etkisiyle büyüdüğü zaman hızlı bir büyüme eğilimi gösterir. Özellikle bulutlu havalarda, yağmurlu havalarda bunu görebiliyoruz. Şimdi bir başka konu, eğer pembe yetiştiricilik yapıyor isek, o zaman salkımdaki çiçek sayımıza dikkat edeceğiz. Yani biz birinci salkımda 2, 4, 7 tane meyveyi hedefliyorsak, şu ikinci salkımda her ne kadar bu kadar açsa da, bu da meyve tutsa, o zaman üçüncüde bu meyve tutumu gittikçe azalacak demektir. O zaman sıralayalım. Bu serada bir, aşı noktası toprakla temas ediyor. Sorunun birisi bu. Aşı noktası temas ederse ve kalem oradan köklenirse anaçın özelliğinden bitki yararlanamaz. 2. Bombus arısının önü fazla kapatılmış. 3. Koltuk sürgünlerinin alınmasında gecikilmiş. 4. İşçilik yapılırken
gövdeye zarar verilmiş. Yani hiç istemediğimiz şeyler meydana gelmiş. Serada hastalık yoksa ve bulaşmazsa ne yapacağız? Var mı? Buyurun. Sera içerisinde hastalık da var. Bu ne? Botrytis cinerea dediğimiz hastalık. Yani kurşuni küf. Çok hızlı yayılır. Buradaki gördüğünüz binlerce spor etrafa rahatlıkla yayılabilir. Bir ilaçlamada basınçlı suyla püskürtürken bunu görebiliriz. Ve sıra aralarına bakalım. Futbol maçlarındaki oturma yerine insanların oturduğu gibi yürüme arasına bitkiler doldurmuş. Demek ki ne yapacağız? Yetiştiricilik yapıyorsak, serada üretim yapıyorsak bu intensif tarımdır. Yani yoğun girdili bir tarım. Burada daha dikkatli bir şekilde işçilik işlerini yapmamız, bitkilere bakmamız gerekiyor. Evet, kazanmak istiyorsak daha çok çalışacağız.